I talk to my parents and I talk to my family, dan mereka mengingatkan aku lagi sih bahwa things that actually matter to me adalah orang-orang di sekitar aku. Karena selama aku mau dalam kondisi apapun aku, mau aku lagi achieve mau lagi enggak, yang selalu ada keluargaku, yang selalu ada adalah orang-orang yang support aku, dan mereka yang accept aku for who I am dan dalam kondisi apapun. So I guess di situ sih titik itu aku menyadari bahwa actually in life what I want itu bukan achievement. I mean, wanting achievement is great, tapi I don't think it should be my core motivation. Karena the things that actually make me the happiest, kalau looking back lagi, adalah the time I spend with people that I love. Jadi makanya kalau ditanya makna hidup